Ok, ntawm no yog qhia kho computer tsis muaj suab, tsis muaj suab thaum koj taab tau lub Windows tshiab tshiab los koj taab rau lub Windows tshiab tshiab koj tsis hnov suab no peb yog. Ua ntej tshaj plaws koj mus rau, koj tsis mus tshawb seb nws puas muaj suab nyob rau hauv, puas muaj suab nyob, seb nws lub suab puas taab rau hauv los tsis tau taab li ntawd. Ua ntej koj yuav paub tias nws muaj suab tsis, koj lub computer muaj suab tsis muaj suab li ntawd koj mus rau, ok, koj mus rau computer koj nyem sab xis, ces koj mus rau qhov manage no, ok. Ces ok, koj thaum qhov lub Windows no tawm no tuaj lawm koj mus rau qhov tias device manager, qhov no, ok. Thaum koj mus qhov no, yog tias koj lub computer tsis tau taab ces koj yuav pom ib co maiv tham daj daj los yog ib co daj daj li qhov no los yog ib tug question mark no daj daj nyob rau qhov sound and, sound video and game control no nyob rau no ces koj mus rau koj nyem qhov no na ces nws yuav muaj nyob rau nws cov maiv tham daj daj nyob qhov no tias koj lub computer tsis tau taab li ntawd. Koj lub computer tsis taab li ntawd koj yuav li cas koj thiaj paub li ntawd? Ok, ua ntej tshaj plaws li ntawd koj mus rau, ok, koj mus qhib qhov website li ntawd. Txhais tau tias, ok, txhais tau tias koj lub computer na nws yog HP na los yog tias, yog HP li ntawd koj ntaus tias HP los yog dab tsi los xij li nyob ntawm koj lub computer, lub computer ntawd nws yog yam dab tsi koj ua ntej tshaj plaws thaum koj yuav mus nrhiav ntawd koj nrhiav lub computer, yog tias seb yog uas lawv xaab computer tib neeg xaab npaum los yog tias tom npaum li xav ua tuaj li ntawd. Yog tias npaum li xav ua tuaj no ces txhais tau tias koj lub computer ntawd nws yog HP no puas yog? Nws pom HP ces nws koj ntaus tias ok, HP, ok, .com, ok, HP.com li ntawd. Thaum koj ntaus HP.com li ntawd ces nws mus rau qhov HP lub website li ntawd. Ok, thaum koj mus rau HP lub website li ntawd koj yuav pom tau tias ok, nws zoo li cas. Thaum ntawd koj yuav tsum mus rau qhov tias qhov no na, koj mus tias support driver. Txhua lub computer nws muaj nws qhov website tag nrho li ntawd. Ces xws li tias koj tsum mus nrhiav nws, xws li tias Sony, HP, Acer, los yog tias IBM, txhua yam computer koj saib ntawm nws lub npe na los yog eMachine los tib yam nkaus li ntawd. Ces koj mus pom nws qhov tias, koj nrhiav qhov tias support and driver los yog tias koj cia li ntaus, ua ntej tshaj plaws no koj cia li ntaus tus computer nws lub npe thiab nws lub tus model number na los yog tias feem ntau tias HP ces nws muaj plaub, nws muaj ib tug lej los ob tug lej ntawd ces nws muaj ib co plaub tug lej tom qab li ntawd na ces koj ntaus li ntawd ces nws yuav tshwm sim tau mus. Ces koj tsis, yog tias koj tsis paub no ces, koj tsis paub no ces yog Windows 7, Windows 7 no puas yog ces koj mus nias qhov tias driver and software, koj nias qhov no na. Koj nias qhov no ces koj tias, koj mus detect your products no ces nws yuav nrhiav tias koj lub computer tshuav dab tsi, dab tsi ces nws yuav qhia rau koj thiab nws yuav download tag nrho xws li tias tej nyuag audio, tej nyuag suab, tej nyuag tso video ntawd tsis nrov los nws yuav qhia rau koj tias koj mam download coj los install. Thaum koj tsum install lub kom yog li ntawd nws thiaj ua hauj lwm, yog tsis yog ces nws yuav tsis ua hauj lwm rau koj tib yam nkaus na. Ces nws kuj zoo li ntawd. Ho yog li tias koj paub koj lub computer no ces koj mus rau qhov search no no ces koj ntaus piv txwv tias T225 puas yog? Koj ntaus li no ces koj mus rau qhov search no ces nws yuav tsum tshwm tias ok koj lub computer yog dab tsi li ntawd na puas yog? Seb nws yog T series yog dab tsi li ntawd ces thaum nws tom no koj paub tias ok download and driver ces koj muab coj los install rau koj lub computer tag ces thaum no ces nws, thaum no koj mus, thaum koj mus rau qhov no ces koj yuav rov qab pom nws, koj hnov nws lub suab li ntawd lawm. Thaum koj hnov nws lub, koj rov qab mus rau qhov no nws muaj ob txoj kev ua li ntawd. Ok, nws muaj ob txoj kev ua li ntawd. Txoj kev thib ib ces mus li kuv ntawd, txoj kev thib ob ces xws li qhov no no device no yog kuv lub USB nws tsis paub no. Ok, tab sis nws mus li, koj mus qhov no puas yog koj nyem sab xis li no na, koj twb pom tias nws zoo li cas puas yog ces koj nyem sab xis no ces update, koj mus qhov no na, hais tias update driver software puas yog ces koj nyem qhov no ces nws yuav tsum install ntawm koj lub, nws yuav mam download nws tus kheej los rau koj. Qhov no qhov yooj yim rau koj yuav ua tshaj plaws li ntawd thiab. Qhov no qhov yooj yim rau koj yuav ua rau koj kom hnov suab li ntawd na. Qhov no qhov suab thib ib ntawd tias koj lub computer tsis muaj suab hlo li, koj yuav tsum nrhiav suab los rau li ntawd. Ok, ces qhov video no kuv ua rau qhov tias yog tias koj lub computer tsis muaj suab es kho suab li ntawd xwb, es koj yuav tsum mus saib qhov no seb yog li cas. Ces yog txhij li tias, ok, nws muaj qhov no, nws muaj ib tug question daj daj los muaj ib tug qhov mais tham daj daj nyob rau no, ces koj nyem sab xis peb yog, ces koj mus qhov kab saum toj, kab saum toj kawg nkaus no, koj tias, ok, update driver software no ces nws download ntawd ces nws install ces nws pom zoo li kuv qhov no na. Ces koj tsis, kuv muaj plaub lub peb yog, kuv muaj ib, ob, peb, plaub lub no kuv lub, ces kuv siv tag nrho kuv lub computer no nws muaj plaub lub li no ces kuv siv lub thiaj li tau li ntawd. Xwb qhov no ib qho koj kho koj lub computer ntawd cov suab li ntawd. Nws tseem muaj ntau dua no yuav kho lub suab thiab. Yog tias koj lub computer muaj tag li no es ho koj tsis hnov suab xwb no ces kuv mam ua rau lwm daim video tuaj kho vim tias qhov no nws yog qhov ntev ntev es kuv lwm qhov ces nws yog ntev ntev li ntawd thiab kuv mam qhia koj kho rau lwm qhov li ntawd. Ok, leej twg muaj dab tsi nug kuv tau thiab li email tuaj rau kuv tau rau 585tuxiab@hotmail.com li ntawd. Ua tsaug ntau.